In testa. Eccolo là. Porca boia. Vai. Sì, sì, più o meno. Non che stia meglio, ormai capita. Un commissario lo vedi.